Bore da blant, sut ydych chi? Bore yma, rydyn ni'n mynd i ymarfer Wyt ti'n hoffi? Dwedwch e gyda fi. Wyt ti'n hoffi? Yr ateb yw, ydw, rydw i'n hoffi, nac ydw, dydw i ddim yn hoffi. Dwedwch e gyda fi. Ydw, rydw i'n hoffi, nac ydw, dydw i ddim yn hoffi. Reit, barod i wylio'r sleid o'r cychwyn. Wyt ti'n hoffi? Ydw, rydw i'n hoffi. Nac ydw, dydw i ddim yn hoffi. Wyt ti'n hoffi nofio? Tro chi. Wyt ti'n hoffi nofio? Ydw, rydw i'n hoffi nofio. Tro chi. Ydw, rydw i'n hoffi nofio. Nac ydw, dydw i ddim yn hoffi nofio. Tro chi. Gwych! Ymlaen â ni. Wyt ti'n hoffi yfed llaeth? Tro chi. Gwych. Ydw, rydw i'n hoffi yfed llaeth. Gyda fi, ydw, rydw i'n hoffi yfed llaeth. Nac ydw, dydw i ddim yn hoffi yfed llaeth. Tro chi, nac ydw, dydw i ddim yn hoffi yfed llaeth. Ffantastig. Wyt ti'n hoffi bwyta ffrwythau? Gyda fi, wyt ti'n hoffi bwyta ffrwythau? Ydw, rydw i'n hoffi bwyta ffrwythau. Tro chi. Arbennig. Neu, nac ydw, dydw i ddim yn hoffi bwyta ffrwythau. Tro chi. Dyna ni, gwych. Wyt ti'n hoffi chwarae yn y parc? Dwedwch e gyda fi. Wyt ti'n hoffi chwarae yn y parc? Ydw, rydw i'n hoffi chwarae yn y parc. Tro chi. Nac ydw, dydw i ddim yn hoffi chwarae yn y parc. Tro chi. Gwych. Wyt ti'n hoffi? Ydw, rydw i'n hoffi, neu nac ydw, dydw i ddim yn hoffi. Arbennig. Dyna ni. Nawr rydych chi wedi gorffen y fideo gyntaf, rydych chi yn gallu meddwl am fwy o frawddegau eich hunan. Neu gallwch chi ychwanegu mwy i ateb y brawddegau. Er enghraifft, wyt ti'n hoffi nofio? Gallwch chi ateb, ydw, rydw i'n hoffi nofio yn y môr, neu nac ydw, dydw i ddim yn hoffi nofio mewn pwll nofio, dim ond yn y môr. Wyt ti'n hoffi yfed llaeth? Ydw, rydw i'n hoffi yfed llaeth oer, gwyn. Nac ydw, dydw i ddim yn hoffi yfed llaeth yn fawr iawn. Wyt ti'n hoffi bwyta ffrwythau? Ydw, rydw i'n hoffi bwyta ffrwythau yn enwedig afal a banana. Nac ydw, dydw i ddim yn hoffi bwyta ffrwythau o gwbl. Wyt ti'n hoffi chwarae yn y parc? Ydw, rydw i'n hoffi chwarae yn y parc. Rydw i'n hoffi mynd ar y llethren. Nac ydw, dydw i ddim yn hoffi chwarae yn y parc rhag ofn i mi gwmpo. Wyt ti'n hoffi ydw neu nac ydw? Meddyliwch am frawddegau eich hunan nawr hefyd ac ymarfer gyda aelod o'r teulu, brawd, chwaer neu ar ben eich hunain. Hwyl fawr!